Prezidente Repúblika husu governu atu hadi'a ensinu aprendizajen hahú husi pré-primária to'o ensinu sekundáriu jerál. Iha diskursu Prezidente Repúblika nian ba komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49, ne'ebé lee husi Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál, Xefe Estadu sita kona-ba investe iha setór edukasaun, liuliu kompromisu atu hadi'a kondisaun no mós iha ensinu aprendizajen iha pré-primáriu, ensinu báziku no ensinu sekundáriu no tékniku vokasionál. Ona progresu iha tinan 22 ikus ne'e, dezde restaurasaun independénsia liuliu iha estabelesimentu sistema ensinu báziku obrigatóriu, universál no gratuita, ho rede eskola públika ne'ebé prezente iha aldeia no postu administrativu hotu-hotu nasaun. Ita valoriza mós komplementaridade ne'ebé lori husi eskola referénsia sira, ne'ebé koñesidu hosi nu'udar CAFE, Centro de Aprendizagem e Formação Educativa. No husi eskola sira ne'ebé jere husi igreja, ne'ebé reforsa resposta Estadu nian iha nivel edukasaun oioin. Mai ita kontinua kauza boot nasionál atu habelar asesu gratuita no universál ba nivel edukasaun hotu-hotu, inklui ensinu primáriu, pré-primáriu, sekundáriu no superiór. Liuliu área kurrikulár sira ne'ebé promove alein koñesimentu akadémiku no sientífiku. Formasaun téknika no vokasionál orientada ba nesesidade nasaun nian, administrasaun públika, empreza sira, setór privadu no sosiedade sivíl. Foun ba rede ensinu pré-primáriu, báziku, sekundáriu no tékniku vokasionál. Ida sei la loke de'it oportunidade foun sira, maibé sei ajuda mós prevene ézodu deskontroladu husi joven sira, hodi buka perspetiva sira ne'ebé di'ak liu tantu ba kapitál ka ba rejiaun. Durante ne'e, sosiedade sivíl no Parlamentu Nasionál mós kestiona setór edukasaun, tanba troka malu to'o dala sia ona hodi kaer ukun, maibé setór edukasaun sai nafatin problema, liuliu infraestrutura, mobiliáriu iha eskola sira, problema falta profesór no livru manuál ba estudante sira. Lamberto da Silva, GMN.